Za njega se vežu mnoge kontroverze. Rođen 10. januara 1856. godine. Najveći um 20. veka, pronalazač, vizionar, inženjer, čovek ispred svog vremena. Neki od njegovih radova i dan danas nisu poznati naučnicima. Mnogi misle da su svi njegovi izumi isključivo vezani za struju, ali to baš i nije sasvim tačno. Zbog toga smo odlučili da vam predstavimo top 10 izuma Nikole Tesle koji su u potpunosti promenili svet. Dobrodošli na kanal Vidi ovo. Pre nego što počnemo, zapratite kanal i lajkujte video. Laser smrti. Iako ne postoje tačni dokazi za ovaj pronalazak, mnogi Teslini spisi pokazuju da je on uspeo da izmisli najsnažnije oružje u ljudskoj istoriji koji je u stanju da uništi čitavo čovečanstvo. Laser smrti nikada nije konstruisan. Postoje spekulacije koje kažu da neke vlade posjeduju patent za konstrukciju ovog oružja. Daljinski upravljač. Mnogi od vas ne znaju da je Tesla prvi konstruisao daljinski upravljač i da je on odgovoran za daljinsku kontrolu putem radiotalasa. Prvi put je ovu tehnologiju primenio tako što je uz pomoć upravljača bežično upravljao malim čamcem po jezeru. Električni indukcioni motor. Svi električni uređaji koji danas koristite rade zahvaljujući ovom motoru, tako da ne biste danas imali brojače, fenove, frižidere i druge električne aparate koje koristite svakodnevno da nije bilo ovog izuma. Teslin kalem. Iako nema konkretnu primjenu u svakodnevnom životu, ovaj kalem je doprineo da se ispitaju moći električne struje, kao i da se kreiraju imitacije udara groma i munje. Robotika. Tesla je bio prvi naučnik koji je pokrenuo priču o robotici i kreiranju mašina koje će same razmišljati i same vršiti zadatke. Iako se dugo vremena mislilo da je Italijan Marconi kreator radija, 1943. godine je dokazano da je Marconi zapravo ukrao patent od Nikole Tesle i da je sebi pripisao zaslugu za to. Tesla je umro prije nego što je radio pripisan kao njegovo naučno delo. Bežična komunikacija. Da nije bilo Nikole Tesle, danas ne bismo mogli da uživamo u bežičnom internetu i komunikaciji, jer je on odgovoran za pronalazak ovog načina komunikacije. X zrakovi. Današnji skeneri rade po principu koji je izumeo Nikola Tesla i većina modernih bolnica ne bi bile to što jesu da nije bilo ovog genijalnog čoveka. Neonsko svetlo. Neonke koje danas koristimo u kuhinjama, kancelarijama također su delo ovog čoveka. Naizmenična struja. Najveći Teslin izum je definitivno naizmenična struja i to je glavna stvar koja ga je odvojila od Edisona. Edison se zalagao za upotrebu slabije jednosmerne struje. Ovo su samo neki od izuma Nikole Tesle. Umro je u Americi 1943. godine. Ako vam se svideo video, ostavite like i subscribe. Hvala.